Já, því miður kallið minn, þetta var bara mjög erfitt val og ég... Það getur bara leift mér að útskýra það. Útskýra hvað? Að hann er búinn að vera sleikjandi raskandi þitt síðustu vikunar? Sindri minn, ef ég væri í þínu sporum þá myndi ég passa mig hvað ég segði vegna þess að ég... Til hvers? Svo þú getur gefið mér góð meðmæli kannski? Já, til dæmis. Sko, mér er bara drullu saman með einhver meðmæli. Hvað kom fyrir gamla góða gísla sem ég man eftir? Ok, má drulla þér út núna. Já, votta yfir, fara út í fjandans. Ég veit hvað hrjóð. Komdu með mig. Mamma sagði samt að ég ætti ekki að tala við ókunnugt fólk. En ég er vinur. Ég fórnaði mig á krossinum. Sindri, komdu með mér. Hvernig veistu hvað ég heiti? Og hvernig veistu að þetta væri uppáhalds leikjóminn? Ég veit allt. Það er Bölvun. Bölvun? Ég myndi segja að það væri frekar mikill kostur. Það er eftir að rífast um það. En Sindri, ég er kominn til að sýna þér við... Eins og hvað? Eins og með vinnuna. Þetta er endilega að minna mig á það. Þessi gur er algjör fáviti. Ég skil ekki af hver hann rak mig í staðinn fyrir þennan nýja gur. Lofum mér að sýna þetta á því. Hvernig fórst það þessu? Vilstu með? Ég vildi bara alls ekki gera þetta, ég átti bara einhver aðra valkosti. Nýi gæinn, hann er skildur forstjóranum og... Nei, hann strunsaði bara út á þér en að ég náði útskýra nokkuð fyrir honum. Ég veit ekki hvað ég á að gera, ég er búinn að missa frá mér besta vin minn, hann Sindra. Hvað segir þið þá? Sjæla eftir öllu saman. Veistu, þótt að ég hafi verið rekinn, þá er þetta ekki enda lokinn. Það verða meiri tækifæri og lífið heldur áfram. Takk, Jesús. Vertu frjáls, Sindri. Vertu frjáls! Gísli, Sindri. Okay, cut.